Ndaifunafuna nkosa yotayika, ibwelele. Ndaifunafuna nkosa yotayika, ibwele, ibwelele, ibwele, waibwelele, ibwele, ibwelele, ibwele, waibwelele, ibwelele. Yasowa nkosa ina, yasowa, ibwele. Yasowa nkosa imodzi, yasowa, ibwele, ibwelele, ibwele, waibwelele, ibwelele. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 12 April 2023, subtopic mzimu wobwerera. Tiwerenga mawu a Mulungu kuchokera m'buku lija la Yohani, chapter number 20. Tiwerenga verse number 26, verse number 26. Mawu a Mulungu anena kuti Yesu aonekera kwa akuphunzira, Thomas ali nawo. Verse number 26: Ndipo pakupita masiku 8, 8 days, akuphunzira ache analinso mnyumbamo, ndi Tomasi pamodzi nawo. Yesu anadza makomo ali chitsekere, nayimirira pakati pawo, nati, "Mtendere ukhale ndi inu." Pomwepo ananena kwa Tomasi, "Bwera nacho chala chako kuno, nuone manja anga. Bwera nalo dzanja lako, nuuliyike ku nthiti yanga, ndipo usakhale wosakhulupirira koma okhulupirira." Tomasi anayankha nati kwa iye, "Ambuye, Ambuye wanga ndi Mulungu wanga." Yesu ananena kwa iye, "Chifukwa wandiona ine wakhulupirira. Odala iwo akhulupirira angakhale sadaona." Verse 7: Ndipo zizindikiro zina zambiri Yesu anazichita pamaso pa akuphunzira ache, zimene sizidalembedwa m'buku ili. Koma zalembedwa izi kuti mukakhulupirire kuti Yesu ndiye Khristu, Mwana wa Mulungu, ndi kuti pakukhulupirira mukhale nawo moyo mdzina lake. Omvera, ndimafuna kuti tiombe mkota makamaka zokhudzana ndi Tomasis. Dzulo timayiona nkhani, timanena kuti mzimu okhazikika umene ukusowa kwambiri ku dziko, kukhazikika kusowa, kusowa ku dziko langa. Kuli chimpirikiti, ena mkamwendo njira, sakukhazikika pamaso pa Mulungu. Ndefe tinamaona dzulo Thomas Didimu, ophunzira onse ali pamodzi koma iye panalibe. Anali kuti? Anapita kokatani? Bwanja kusowa pakati pa anzake? Adali kuti? Kuyendayenda kumene adali nako Thomas kudampangisa kuti asemphane ndi ulemerero. Thomas adasemphana ndi kudzodza. Thomas adasemphana ndi utumiki. Dzulo manena pano kuti akulu yawawa a Thomasiwa, cha utumiki chawo chidatha Yesu atakwera kupita kumwamba. Sakupezeka pena paliponse, palibe. And ntchito mudzayipeza kuti ili ndi achina Petro, achina Yohani, achina Yakobo. Filipo akumveka apo ndi apo kuti nayenso adatumikira m'buku lija la Machitidwe. Koma mkulu uyuyu Didimu, akulu yawawa a Thomasiwa believer, sakupezeka. Sakupezeka kuti akuphunzitsa, sakupezeka kuti akutsogolera, sakupezeka chochita chawo, sakupezeka kuyendayenda, kuchokachoka pamalo, kusakhazikika kudampanga Tomasi kusowa mdzodzo pakati pake. Haleluya! Mzimu wokhazikika ukusowa ambiri mkamwendo njira, ngosakhazikika, ngosakhazikika. Lero mudzampeza ndi wachipembedzo icho, masiku 3 mudzampeza achoka, ayamba chipembedzo china. Ngosakhazikika uyu, wosakhazikika, amasempana zambiri and amazunza kwambiri. Wosakhazikika, wosakhazikika. Nthawi ina mudzampeza atameta mungo mungo, bwanja tindayamba ya chipostoli. Nthawi ina mudzampeza ndevu inaso phwi, bwanja tindayamba imeneyi yosunga ndevu, chipembedzo. Nthawi ina mudzampeza ndodo ili m'manja, bwanji ndayamba chipembedzo cha ndodondodo. Nthawi ina mudzampeza atavala chinkanjo choyera, bwanja tindayamba imeneyi ya chinkanjo choyera. Nthawi ina mudzampeza believer atavala nekitayo, bwanja tindasinthaso, ndayamba imeneyi ya chipentepente. Nthawi ina mudzadabwa believer atavalanso zina zokhudzana mchipembedzo, ati bwanja tikonkuno timavala zimenezi. Kumfufuza m'bale, kodi watha mipingo ingati? Believer, mipingo imene asintha mkulu yapambana 50. Why? Mzimu wosakhazikika, kusakhazikika. Ku Zioni adalowa, adatuluka. Ku Apostoli adalowa, adatuluka. Ku Catholic adalowa, adatuluka. Ku CCAP adalowa, adatuluka. Ku Partners adalowa, adatuluka. Ku Revival adalowa, adatuluka. Ku Cornerstone adalowa, adatuluka. Kuti ku mipingo yonse, mipingo yonse chita kuitha chinzimu chosakhazikika. Zotsatira zake, believer amasemphana mzinthu, amasemphana ndi kutumidwa, and utumiki umasakala, umatha. Mafellowship angati anda kujoyinani kuno, anda kujoyinani kuno, onda kujoyinani kuno, ine ndine wanu tsopano. Kutire ku mipingo yonse ya mmudzimu adatha lembetsa, kulembetsa mipingo yonse. Ndikukamba ndi ena mmudzi mwanu muli mipingo 14, mipingo yonse mudalowa, mwakhala ndi abusawo basi, mudachokako, mudapita ka joinako, mudachokako, mudapita ka joinako, mudachokako. Chinzimu chosakhazikika mapangisanso atsogoleri kumaombana, kumaombana. Mwandibera nkhosa yanga, mwandibera mayi wachigwirizano, mwandibera mzimayi wolimbikira kwambiri, mpingo wanga wagwedera. Mbusa ndi mbusa sakuyenda na chifukwa cha membala. Mkulu wa mpingo adachoka uku kalowa kuja, zotsatira zake mabishopu okhokha ombana pha. Mzimu wasakhazikika, chinzimu cha Thomasi chikakugwira sukhazikika. Ne malemba anena kuti Thomasi uyuyu atachoka, Thomasi uyuyu atasemphana nazo, Thomasi uyuyu dzitansokonekera, sitikudziwa kuti adapita kuti, sitikudziwa kuti amapita karani, sitikudziwa adachoka nthawi yanji, sitikudziwa chidampangisa kuchokapo ndi chani. Believer, palibe imene akudziwa, palibe akudziwa, palibe akudziwa, koma adachokapo, adasemphana ndi kudzodza. Yesu anati, "Mtendere ukhale ndi inu." Yesu akuwauza kuna kuti, "Mulungu adatuma ine, lero ndikukutumani." Yesu adapumira, Jehova adapumira mpweya wa mdzodzo, mpweya wa utumiki. Chimene adapumira chinthu chidapasa mphamvu achina Petro. Mukundziwa, Petro adali wamantha kwambiri. Petro adali wamantha, adankana Yesu kuti sakundziwa, mpweya sadapumiridwe. Atapumiridwa mpweya, atatumidwa ali mchipinda, mantha a Petro adatha. Atapumiridwa ali mchipinda, maso a Petro adasintha, adaona zinthu mwatsopano. Makutu a Petro adasintha, adamva zinthu mwatsopano. Thupi la Petro idasintha. Sadadzisamale koma kusamala za Yesu. Petro adafika poti, "Andimange, andimange, andiphe, andiphe, koma Yesu ndimulalikira." And zidatheka zimene zi believer. Adadzodzedwa, adadzodzedwa, adakumana ndi Yesu muchinyumba chifukwa cha kukhazikika, kukhazikika. Thomas adasemphana nazo, adasemphana nazo. Khazikikani pa intercession, khazikikani pa intercession, believer. Khazikikani pa kusala kudya, mwana Mulungu. Khazikikani pa kukhazikika pa Khazikikani, believer, pakuthandiza osowa. Khazikikani, believer, pakupereka mataifi anu. Khazikikani ndi malo anu, musamachoke. Oyera mtima, ndikulimbikitsa, uli ndi malo, malo yawo usamachoke ndi usamatope. Usatope pakupembedzera, usatope pakusala kudya, usatope pakupereka, usatope pakuyenda mawu. Khazikika, usakhale ngati Thomas Didimu. Khazikika, yawo ali mkatundu wako. Khazikika, kudzodza kwa yawo kuli pa iwe. Khazikika, yawo afuna kutume kugwiritsa ntchito. Khazikika, olo dzuwawa, olo dzupweteka, usavule. Khazikika, khazikika, patalike pafupike, chatsopano cha ulemu chidzachitika. Khazikika, khazikika, khazikika. Haleluya! Ndikukamba ndi ena adasiya kalekale dzoperekadza ende dzakhumisa maperekanso, adachoka pamalo pawo. Ndikulimbikitse, usasemphane ndi mdzodzo wa Mulungu, usasemphane ndi madalitso amene Mulungu adalengeza una kuti mukapanda kufoka. Baibulo njati chitani zabwino anthu onse, ndipo mukapanda kufoka, akuti Mulungu adzakudalitsani. Musafoke. Ende kuzisiya kulikonse ndi mzimu wosakhazikika. Andi munthu wosakhazikika amakhala wamwano, onyoza kwambiri, onyoza. Believer, lero tikunena kuti mzimu wokhazikika, I mean, mzimu wobwerera. Ndikunena ndi ambiri, believer, tsiku la lero adachoka pamalo pawo, ali kutali ndi malo awo. Ndimafuna ndichite chokudandaulirani: bwererani, bwererani kwa Ambuye, bwererani pamalo panu, bwererani mdzanja la Yawe, bwererani konkomonongekako. Bwererani, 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 musakumane ndi zopweteka. Bwererani. Ndichita chodandaulirani, mzimu wobwerera ukusowa, mzimu wogonja ukusowa, mzimu wopepesa ukusowa. Dziko langa kwadzadza ndi anthu amene adachoka pamalo koma sakubwera. Thomasi adali kunja kwa nyumba. Patadusa masiku, believer, kuti 8, Thomasi adabwerera, adapezeka mnyumbamo. Amuna aja adamuuza, "Yesu analipo mpano." Amuna aja amvekere, "Yesu atidzoza." Adamfotokozera zabwino zonse zimene Yesu adachitira. Thomasi adati, "Ayi, sindikhulupirira, sindikuvomereza, palibe. Yesu sangadzuke. Adampha, adampha basi. Msomali ija idakula kwambiri. Adampha, adampha basi. Sangadzuke amene uja, kwake kudatha, kudatha basi. Amene aja sadzaonekeranso, adapita, adapita basi." Ndiye akunena Thomas akuti, "Ineyo munthu kundiuza sindingakhulupirire, koma chala changachi ndekha, dzanja lachi, dzanja langali ichite kukhudza nthiti zake, pamenepo ndidzakhulupirira, osati wina andiuze wewe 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 wewe." Chere achina Petro achachere, aYohane achachere, aMateyu kumfotokozera, "Iwe, ife tingakhala ombwambwana? Tikunena tonse muno ndife openga, wanzeru ndi wekha basi, Thomas. Tikuti Ambuye adali pano." Ati, "Awo sanduza zimenezo, sangadzuke amene uja, adafa amene uja, palibenso chabwino, apita, apita, satipusise pano ye." Ndiye Filipo akumuyandikira, "Iwe, ife ndiopenga? Ife mitatu ikugwira ye, iwe wekha basi ndiozindikira kwambiri." Thomas ati, "Iwe, iwe, usandipase ngozi, usandipase ngozi." Haleluya! Ndakufika ophunzira wina amene Yesu ankamkonda kwambiri, dzina lake ndiye Yohane Zebedayo. Akumpeza Didimu, "Thomas, mvetsera zimene abale wakunena, Yesu adalipo mpano." Ndikuganiza kuti manda ati, "Akulu, akulu, ndimakupasani ulemu, musabangise kuti nonse ndikunyozeni. Munditalikire bwa, munditalikire bwa. Koma inu dzanthu dzochoka pamalo, inu, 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 munthu akachoka pamalo, chaumunthu chimachoka, Mumona zimene Thomas akuchita? Makani, kukula mtima, mwano. Kudelera, kudzimva, kuoneka ngati ngwadzigogodo, kuoneka ngati ngosatembenuka mtima, kuoneka ngati ngosamvesesa, chinzimu chakuchokachoka pamalo. Lero ndimati ndikudandaulireni, believer, bwerera. Baibulo linakuti Tomasi atachoka adabwerera. Atafika pamalo paja, day number 8, Khristu Yesu adaonekera. Chimene Yesu akunena ndi mawu amodzi okha: "Mtendere ukhale pa inu." Believer, Yesu apapa sakupumanso, Yesu apapa sakuadzozanso, Yesu apapa palibe chimene chikuchitika. Atangofika, "Mtendere ukhale ndi inu," onse aja anati, "Praise God." Baibulo nakuti pompopompo anakuti, "Iwe Didimu, tabwera." Believer, akumuza Thomas, "Tabwera kuno, bweresa chala chako msangasanga, bweresa chala chako kuno, bweresa dzanja lako, dzakhudza nthiti zanga. Chita mwansanga kwambiri, ndangobwera pa mission yemwe. Tabwera kuno, bweresa chalacho, bweresa dzanjalo." Thomas njenjenjenje, mudza imene akuyankha, "Mbuye wanga, Mbuye wanga." Yesu akuti, "Chani? Mbuye wako ine? Mbuye wako ine? Petro akuuza wachita mwano, Yohane akuuza wanderera, Filipo akuuza sudakhulupirire, lero kuti mbuye wanga, mbuye wanga? Mbuye wakoyo nda eh? Wakhulupirira chifukwa chakuti wandiona? Baibulo nakuti ngodala amene amakhulupirira ngakhale asadaone." Anena kuti Yesu atauka kwakufa padachitika zinthu zambiri, padachitika zozizwa zambiri zimene Khristu adazichita, koma sizidalembedwe m'bukuli. Akuti zikadalembedwa, believer, ndiye kuti chibaibulo chikadakula, tikadasoonyamula, tikamayiona yaing'ono chonchi. Believer, tamvera, zimene zalembedwa zinzochepa, zimene Yesu adachita nzambiri, and zidalembedwa zochepa kuti inu ndine tikhulupirire. Pakukhulupirira, believer, nakuti tikhale nawo moyo wosatha mdzina lake. Ndiulankhula ndi wina wake mmawa uno mwapadera, adachoka kalekale malo wake. Ndimati ndichite chakudandaulira: bwerera, bwerera, Yesu akukufuna. Bwerera, bwerera, Yesu amakukonda. Bwerera, bwerera. Akuona Yesu ndale zako. Believer, ena adali adzilaliki, ena adali adzebusa, adachoka malo wawo kumene aliko ndale komanso mwano. Mudzampeza bambo, tidamba kalekale, palibe munthu akanipusise. Ehe, bwanja ineyo Bible school yanga ndidapangira ku America, 8 years ndikuiphunzira Bible. Angandiuze chani azibusa amasiku anowa, Ndapanga Bible school South Africa zaka zokwanira 7, wina kuti 4 years. Ndi ndi degree ya Baibulo. Ine ndimadziwa kuchokera Genesis mpaka na Chivumbulutso, palibe vesi imene ngandiduse. Akunenamo alileka chibwenzi kamene kamutsamira pa chest pake. Akunenamo ndikuti m'manja mwache muli chamba. Akamati tayenda ife, tapita kolalikira ku UK, talalikira ku UK, ku Brazil, ali choncho munkuti chibukhu cha mowa akudiliza, akumwa, akumwa, ali kwina kwache kutali, alowerera, ali kutali. Tidayamba kalekale, tidayamba 1980, tidayamba 1990, nzaka za ma 2000 timauluka ndege kukalalikira kunja. Takwera ife zombo za manyanja kupita kalalikira kunja. Ndi transport iri imene sindakwere? Ndayenda pa ngalawa monga Yesu adayendera, ndayenda pa ndege kalalikira ma Mulungu, ndayenda pa basi, ndayenda pa Rangers, ndagona maloji akuluakulu a Malawi, ndalalikira Yesu pa nthawi yayitali. Pamene kunena izi, believer, nkuti ali kutali kwambiri ndi Yesu, atachoka pamalo pake. Ndinena pano ali kunyanja ni mkazi wa mwini, ali kunyanja mamuna wa mwini, achoka kalekale pa banja yake. Ndimati ndidandaule: bwerera, bwerera, bwerera. Khala nacho chikumbu mtima ngati Thomas. Kuline kuno ndikunjanja ngati mkati. Tomasi adalingalira, anzanga ali mkati, ndili kunja kwa nyumba. Adabwereranso nkudzalowa nyumba. Kodi simungabwerere onga Tomasi? Simungabwerere believer? Simungabwerere oiya? Kodi simungabwerere ababa? Ana anu akuvutika, bwererani pa banja lanu. Ana anu akuoneka ngati ana masiye. Ndimati ndilize khwerere. Adada, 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 mzimu wogonja ukupezeni, mzimu wogonja ukupezeni, chikumbumtima chikupezeni. Akukudikirani na banda, akukufunani na phiri, akukufunani na jere. Bwererani, musamale ana anu. Ana anu sukulu idasiyika, ana anu akuoneka ngati amasiye, ana anu sidzikuayendera. Bwerera, bwererani pamalo panu, bwererani pamalo panu munkalalikira. Bwererani, bwererani. Yesu timpembedza isawerengera zimene mudachita, koma kubwerera kwanu. Bwererani mwana Mulungu, bwererani. Mpingo kugwadera mutangochoka. Bwererani, mudali wa praising team, sidzikuyenda. Bwererani, ndinu intercessor, bwererani. Ndikuchita chokudandaulirani. Tamvera, Satana amakuza kuti ukabwerera ukapusa, ukabwerera kakunyoza, ukabwerera kakuseka. Chitabe zimenezi, chitabe zimenezi. Ndidandaulire wina. Tamvera, manja a Mulungu ngotambasula kuti akuhage. Manja a Mulungu ali pa iwe kuti akuhage. Mukawerenga nkhani yolowerera ya mwana uja olowerera m'buku la Luka, malemba amanena kuti nyamata adalowerera, adatenga chuma cha adadi nkupita kachononga dziko lakutali. Koma kuti atakhalakhala konko, adavutika ni njala, adavutika ni matenda, umphawi udamkwidzinga. Koma adati, "Ndibwerere, ndikufera ni njala, ndibwerere." Believer, ndimafuna ndikulimbikitse, bwerera. Uli ndi tate amene amakukonda kwambiri, bwerera. Kumbukira amene ntchito ya Mulungu inkayendera bwino ndiwe, bwerera. Ndinu mayi wolimbikitsa kwambiri, bwanji mwafika poyenda mbulanda? Bwanji mukugonedwa chonchi? Bwanji mwaleka amuna anu? Ndikudandaulireni, bwererani amayi, ana anu akukufunani. Bwererani amayi, mamuna anu akukufunani. Bwererani amayi pa banja lanu. Bwererani amayi, pa mpingo paja sidziuyenda, ndinu kwaya mistress. Bwererani amayi, Satana sakupusiseni. Yawe amene ife timpembedza kukudikirani, manja ache ngotambasula kuti akuhageni, akupaseni soni cha utumiki. Usachite manyazi, bwerera. Thomas adabwerera, nyamata olowerera adabwerera. Ndimati ndikudandaulireni ena mudachoka kalekale 2010, simukupanganso za Ambuye. Bwererani, bwererani, bwererani kumpingo wanu, bwererani. Simukupempheranso mpaka na pano, zinthu sizikuyenda. Ndinu dalitso inu kuchipembedzo chija, ndinu dalitso inu ku group lija, mudapanga left kalekale. Bwererani, ndinu dalitso pa group imeneja, bwererani. Ndimati ndilize khwerere, bwererani. Mulungu akufuna mutabwerera. Bwererani, Jehova makukondani. Bwererani kuti zinthu ziyambe onga kale. Ndikukamba ndi ambiri atachoka, sizikuyendayi. Bwerera, bwerera. Udzampsompsonabe milomo ya akazi achilendo mpaka naliri? Bwerera. Udzahaganabe ndi dzamuna zimene sizili zako mpaka naliri? Bwerera. Udanthawa mamuna, udansira ana akuvutika nawo. Bwerera. Udanthawa mkazi, udansira ana akuswa nawo chakudya. Bwerera. Udathawa pa chipembedzo kumene uliko, ukupanga za satanism. Ndimati nkuchenjeze, bwerera, bwerera, bwerera. Ambuye akukufuna, bwerera. Mulungu akukufunani, bwererani. Haleluya. Mzimu wa manyazi usakugwireni, mzimu wa manyazi usakugwireni. Palibe kanthu 10 years simuli pa banja lanu, bwererani. Ena ti, "Abusa, abusa, adakwatiratu akazangacha, amuna angawo adakwatira ndi wina, ndibwerera bwanji?" Pempherani, muyimbireni foni, mpepeseni, "Sindachite bwino, ndikhulupirireni, ndikhulupirireni." Adzakulandirani. Ena ti, "Abusa, ndibwerera bwanji? Udindo wanga adayikapo wina." Tabwera, ntchito zimene zimansakira munthu malo, bwerera. Mulungu adzakupasa malo ena otutumikire. Ndikudandaulireni abishopu, bwererani, bwererani pastor, mulaliki mzanga, tabwerera. Ndiwe dalitso iwe, ukayima mmawa Mulungu dziko nkachita kugwedezeka. Bwerera malo anu aja, bwererani, akukudikirani. Bwererani, bwererani, mayimbidwe anu ngokoma. Bwerera, choka m'manja mwa devil, bwerera pa Ambuye Yesu. Bwerera, bwerera, Yesu adzaonekera pa iwe. Mtendere, mtendere. Ndikukamba ndi angati amene kundivomereza, abusa, ndidachoka kale kale malo anga, kale kale kale. Mudali believer wabwino kwambiri, koma mudachokapo kale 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 kale. Mudali mayi wodalirika, koma mudachoka pamalo pano kale kale kale. Mudali wakwaya wabwino, koma mudachoka pamalo pano kale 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 kale. Chiphona cha Mulungu kale kale kale, wodalirika pa gulupu kale, ndikuti kale kale, ndikuti kale, wodalirika pa banja kale. Mudali banja la chitsanzo kale kale, mudali wodziwika bwino kwambiri kale kale. Mayimbidwe anu ogwedeza kale, anthu akamasulidwa ndi nyimbo zanu, mukalalika anthu ambiri kulapa kale. Ndimati ndikudandaulireni, bwerera, bwerera, bwerera. Ndikukamba ndi ena amachita anena, ine sindzapempheranso, ine sindzapempheranso, khomo la church sindzalowanso. Ndikudandaulira, Yesu akukufuna, bwerera. Khala ngati Didimo Thomas, atakhala kunja kwa anzake adabwerera. Khala ngati Didimo Thomas, ataona zasokonekera kunja, udzudzu wa muluma, adabwera. Khala ngati Didimo Thomas, atakumana nazo nyamata olowerera, njala akugona nayo, mausiwa atamkwidzinga, dziko matenda, adabwerera kwa Atate. Ndimati ukumbukire tate wako ngwa zonse, tate wako ali mdzakudya, tate wako ali ndi mtendere, tate wako amakukonda. Nyamata olowerera adati, "No, ndibwerere, ndibwerere kwa Atate." Adakumbukira number 1, number 2, nyamatayi adaganiza chochita: ndibwerere ndikauza dadi, sinenso mwana wanu, kuyambira tsopano ndikhala wantchito. Nyamatayi chachitatu, believer, adayenda kuchoka mdziko lolowerera kubwerera kwa atate wake. Adayenda mtunda wautali ekha m'mapazi ake. Malemba anena kuti adadi wake adamuona patali. Dadi adadzuka kuthamanga kanhaga. Atanhaga, cha number 4, nyamata anena kuti, "Tate, ndidachimwira kumwamba pamaso pano, sindikuyeneranso kukhala mwana wanu." Adalapa, adalapa kuti ndidasiya akazanga. Believer, ukabwera udzalape kuti wagonana ndi anthu ambiri, udzalape. Ukabwera udzalape kuti chuma chako chatha kunja kwa nyumba. Ukabwera udzalape kuti wakumana nazo kumene udali. Ukabwera udzalape, udzalape, udzalape kuti sudachite bwino. Dzanene pamaso pa atate wako, ndipo tateyi ali mzizindikiro za mwana. Baibulo kuluka ikunena kuti adadi adati, "No, udzakhalabe mwana wanga mpaka na kalekale. Sindikusamala kuti udandichimwira, sindikusamala kuti udachita chani, koma chamtengo wapatali nkubwerera." Believer, tamvera, Mulungu sakusamala kuti wagonana ndi amuna angati, Mulungu sakusamala kuti wagonana ndi akazi angati, Mulungu sakusamala kuti anako avutika zaka zochuluka bwa, Mulungu sakusamala kuti udindo wako padalibe munthu yayitali. Sakusamala, akusamala kubwerera kwanu. Bwererani, nchavaliyo pamaso pa Mulungu. Bwererani, Yesu akufuna kubwerera kwanu kuti akugwiriseni ntchito. Pompo dada dati, "Bweresani mphete timveke uyu, bweresani mkanjo timveke uyu, bweresani nsapato timveke uyu, nsambiseni madzi asampe uyu, pengani mwana wa ng'ombe tiphe tisekere. Adali wakufa, tsopano ngwa moyo." Padali chisangalalo, dziko lidagwedezeka, gwede gwede gwede. Believer, tamvera, palembedwa m'malemba, moyo umodzi ukatembenuka mtima, kumwamba kumakhala party, kumwamba kumakhala chisangalalo. Bwanji ndichite chokudandaulirani abale, lero kukhale party kumwamba pamene mukubwereranso m'manja mwa Mulungu. Tiyipangise party lero. Kubwerera kwanu, kumwamba kukhala party. Kubwerera kwanu, kumwamba kukhala zoyimbira, kusangalala, kuvinavina kwa angelo chifukwa cha kubwerera kwanu. Bwererani onga Thomasi, bwererani onga mnyamata olowerera, bwererani ku banja lanu, bwererani pamaso pa Mulungu, bwererani ku ofesi lanu, bwererani, musaope kusekedwa, bwererani, bwererani. Bwererani, tisane pamene palero. Atate, mwana wanu uyu ali kutali kwambiri ndinu, mthandizeni kuti abwerere. Chinzimu cha manyazi, out, out mu dzina la Yesu. Abwerere, banja lake kusafala, abwerere, mpingo kusafala, abwerere uyu, abwerere, abwerere pamalo pake, abwerere kuti atumidwe, abwerere kuti alandire mtendere, abwerere mu dzina la Yesu mwana wa Mulungu wamoyo, abwerere uyu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.